Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárattú noiya nelaiyé dé só kelasor Ingilícoré foródde zeduggúlun estudent báiyain ókkol asó, onorá beggílin bála asó né? Acá ummid gorádar onorá beggílin bála asó bóli. Hás gorí aññí onoráre duwát asé ki diyum bóli hoilam, yáni paragraforé lekí diyum bóli hoilam, last bidiyot mazé. Toi hé dunuwá aññí onorár muúntun pec goijjí, onorá e bidiyo ibá sailé ibát mazé dunuwáre lotte banai onorár hálla dunuwá camil goijjí mane. Tóile añára foila cúrur mazé sai endilla óile. Toi yar agor bidiyo no sódde óite gile, onodoti bidiyo ibá sódde óite gile, onottún yáiyo buzíte muckil óibo né ze, aññí onoré hoói dir age bari. Kiyá noóile one añár kiyá bonnai goríba, aññí tuáñr bidiyo no buzí hoiba. Kiyá fottí uggúa bidiyo sailé one, tarfore añár bidiyoré uggúa fottí uggúa kelasóre buzíba de. Tóile añára kelasóre cúru gorí. Number 3 mazé soón, aññí onoráre aziya dóri dóri deháir. Mous no diróin aziya. Number 3 mazé hoódde, write a paragraphs, uggúa paragraforé lekó on my daily routines. Ibáre routine hoit faribó, yáni zendilla niki añára fottí din ham gorí de, héndilla hodin ham loiyóre, yáni félle félle egada egada gorí de, añára hodin héndilla hodin ham nai né. Ei in loiyóre uggúa hoódde paragraforé lekó endilla hoiyé. Hé hísabe añára iyóntu jinís diyan dekír, yiánoré, yián guñçaré añárattú tek goijjón de foijjónto aziyar bidiyor mazé yián guñçaré foijjónto né. Tóile añára cúru gorí. Ektu ektu dhoóñr gorí ene. Yián mazé foila cúrur mazé lekédde, I get up at 5 in the morning. I get up hoódde aññí binná gúmottún uçí 5ta baze. I have breakfast, aññí binnar hánare hái, and baade take a bath, ar gusól gorí, and baade hoiyóre hoódde, ready for school, eskulolla ar toiyari ói, e hoódde, ready for school mane eskulolla toiyari ói. I go to school, aññí eskulot mazé zai, by bus, bus gari loiyóre, at 9 a.m., yáni 9ta baze aññí eskulot mazé zaigói, e hoódde né, eskulor bus loiyóre zaigói de né. I go, aññí zai eskulot mazé by bus, aññí zai eskulot mazé bus gari loiyóre at 9 a.m., yáni 9ta baze aññí eskulot mazé zaigói. My class, añár kelas bóle started, cúru ó bóle, añár kelas ki ó? Cúru ó at 9:30 in the morning, 9:30 baze binná añár eskul cúru ó. I listen, aññí fúni, to the teachers, to my teacher, mastoror hotá tá zin hoó inoré fúni, and baade take a part in class, ar kelasor mazé zedún class activities, ar kelasor mazé zeduggúlun ham horos ókkol mastore gorádde, unoré dase aññí gorí. Mane, my class finish, añár kelas fúrai goi at 3 p.m., yáni 3ta baze añár kelas hótom ói zagói azinna. En baade I go home, aññí górot zai. I take a rest, aññí ar aram gorí, aññí gúm zai, yáto bar asé, ektu gúm no zai asé, aññí ki gorí, aram gorí. En baade play, kélai, futboloré with my friends, añár fuañijja ókkol loiyóre. After playing, kélai baade, futbol kélai baade. After playing football, futbol kélonor baade, I have a bath, aññí ar dase gusól gorí. En baade have dinner, ar raitor hánare hái. Then baade I watch, aññí sai TV re, hoiyé de ze. And, sorry, and baade have a chat with my family. SCHAT, chats mane ki? Mane ibá chats, ibá chats mane gom maron. Family loi raitta gom maron. Chats ibár mane ar raitta gom maron, endilla hoit faribán. Buijjó né? With my family, añár family loi ar raitta gof ókkol mari. I study, aññí study gorí, aññí fori, my lesson, añár sobok ókkolore, for 9:30 p.m., adinna 9:30 baze, to, en tuloti 9:30 tuloti, to 10:30, mane ar 10:30 foijjonti, p.m., 10:30 foijjonti, hoiyé de ze. Tarfore hoódde after, yar fore, after mane ki hoiyé ze? Yar fore, that's, I say my prayers, mane I say mane aññí fori, aññí hoi, iyón to hoi de no ya, fori my prayers, añár nomazore aññí fori, hoódde. En baade go to bed, yáto ba iyón to dua fori hoile faribo, buijjó né ze? Nomaz dua fori bedot mazé zaigói. Aññí yiánoré zodi onor muúntu zodi cúndor gorí zodi ki gorí dóiti gele, samaring gorí dóiti gele aró bála gorí buzít faribán. Añí emottu uggúa fori diyé, onorattún ekটু cúndor gorí buzá no zar, emottu mazé. I get up at 5 in the mornings. Añí binna 5ta baze gúmottún uçí. I have breakfast. Añí binnar hánare hái, yáto nastare hái, and take a bath. Ar de asé uggúa gusól gorí. And then, yárfore, I get ready for school. Añí school lla toiyari ói. Yárfore hoódde, I go to school. Añí school ot mazé zai by bus, bus loiyóre, at 9 a.m., yáni 9ta baze. My class started, añár class cúru ó, at 9:30 in the mornings, yáni binna 9:30 baze añár class ore cúru ó. I listen, añí fúni, to my teachers, añár mastor ziín hoó iín, and take a part in class activities. Mastor ziín gorádde ar ziín hoó iín fottí ekkán jinícre añí fúni ar mani bó endilla. Tarfore hoódde, my class finish, añár class de asé fúrai zagói at 3 p.m., yáni 3ta baze. And baade I go home, añí górot zaigói. Mane ze, I take a rest and play football. I take a rest mane añí aram gorí. Mane, ar de asé aram gorónor baade, and baade play kélai football ore. Yárfore hoódde with my friends, añár fuañijja ókkol lói football ore kélai. After playing kélonor baade, after playing football, football kélonor baade, I have a bath, ar de asé añí gusól gorí. And baade have dinner, ar raitor hánare hái. Then baade I watch TV, añí TV re sai. And baade I have a chat with my families. Añí de asé ar gom mari raitiya añár family loiyóre, hoódde buijjó né? Tarfore hoódde I study my lessons from 10:30 p.m. to 10:30. 9:30 tuloti, 9ta 30 minit tuloti, 9:30 tuloti ore, ar 10:30 foijjonto añí fonnare fori. After, yárfore de asé, that's, yíanore gorí, I say my prayers and go to bed. Añí dua ókkol fori ore, héndilla nomaz dua ókkol fori ore de asé, añí de asé bedot mazé zaigói, héndilla hoi bedi, buijjó né? Yárfore añára eggúa buijjí buli acá gorí, añára ar uggúa paragraf ore ehón saiyum. Ehón aiccí añára 2 nomboror paragraf zibá niki accíl, añárattún ibát mazé añára ehón aiyóre foóñiccí. Ibát mazé añára saiyum de honó dúdara hoitó gile, yián dúdara cúru gorí, eddúr guñça yiánore añára saiyum mane ze. Tóile, yiánor mazé ze hodún jinícre añáráre diyé, son, ere diyé diya. Writes a paragraph, hoóde uggúa paragraf ore lekó, on my friends, hoóde añár fuañijja ókkolor babute, daily life. Añár fuañijja ókkolor fottí dinna zindeganir babute. Mane, yárfore yiántun arekká de hoóde hoiyé, my friend name is, añár fuañijjar namman hoiyé. Buijjó né? Yárfore arekká de hoóde hoiyé son, he, yáto she get up, she, yáto ba íte óilok, íba óilok, get up, uçé de bóle, at simple, yáto ba íte íba uçé, en hoi. Masalan, he get up early, endilla uggúa hotá hoi. Endilla íte sóore uçé, yáto ba he get up at 6 o'clock, íte 6ta baze gúmot uçé, endilla gorí hoi no faijjum, borabor faijjum, no? Tóile, yián óile, my friend's name is, añár fuañijjar nam mane hoiyóre tuáñlla rakí diyé. Yárfore yián mazé arekká de jinis rakí diyé de, he, she, it, get up, zetún uçé tuáñr thamu no de. Yárfore yián mazé de simple paragraph, uggúa asanor bóle ki paragraph endilla hoiyóre diyé. Óne ze, ese añára next mumikká soli aiyí, añára mumikká soli aiyí, aró buzí faijjum. Yián mazé hoó diya, onno dóron yián mazé. Añí dóri fari de no fari, biccác sára ami ki ói zagói diba, buijjó né? Yián tui dóra fujjón diriya, buijjó né? My friend's name is Sara. Añár fuañijjar namman óilde Sara. She get up, híbaye gúmottún uçé at 6 o'clock. Binna 6ta baze gúmottún uçé in the morning. Hoiyé de binna 6ta baze gúmottún uçé. She has breakfast at 7 o'clock. Híbaye binna nastare há, yáto ba hánare há, 7ta baze. She has a bath, ar de asé íbaye uggúa gusól goré. Before she goes to school, íba iskulot zaibar age. She goes to school at 9:30 a.m. Híbaye iskulot zagói de 9ta, 9:30 baze. She goes to school by bike. Íba iskulot mazé zade ar bike loiyóre. Óne ze, bike hoilé to onora buijjón, cycle hoilé hoit faribó né. She take a part in a class activities. Híbaye goré, híbar iskulot zeduggulun ham horos ókkol asé, unnun ar biyaggulunore goré, endilla hoiyé de óne ze. Yárfore hoódde, sorry. Yárfore hoódde, she goes, íbaye za. She goes hoiyé de honán ze, óti yián to hoódde, íbaye za. Añí dóri no fari de, onoralla ekটু yiántun giya gorí video ibá loi de asé, ekটু giyó. Back home, íbaye góror mazé wafes zagói at 3:30 p.m. Íbaye hádinna 3ta, 3:30 baze góror mazé zagói. She study, íbaye foré, her lesson, íbar sobokore, Mane in the evenings, ádinnar cómot mazé, ádinna fore. Tarfore hoódde, she has, íbattún asé, a shirt with her, yáni híbaye gom mare, hoór sadde. Híbaye gom mare with her, íbar dase family loi íba gofó mare, before, age dase, dinner, raitor hána háibar age. She goes, yárfore íba zagói, íba gúndari zagói hoiyé dé, buijjó né? Añára amottú yíanoré zodi cúndor gorí buzí saidde tíkile, sorry, cúndor gorí buzí saidde tíkile añárattún ekthú gorí disturb gorédde añár mobaile. Tóu one firi aái zaibi. Añára endilla likkí likkí forir, aññí uzu gorí félaiyum onorállai, yián honó ettór hotá no. Yárfore añára ar mottó nozor di fori félai, e mottó mazé. Aññí e mottó cúndor gorí saiyó né. My friend name is Sarah. Añár fuañijjar nam óilde Sarah. She get up, híbaye uçé at 6 o'clock, binna, at 6 o'clock in the morning. Binna 6ta baze gúmottún uçé, e hoiyé dé nize. Tarfore hoódde, she has breakfast at 7 o'clock. Íbaye binna 7ta baze ar nasta goré, yáto hána há, éilla hoóit faribá nize. Tarfore hoódde, she has a bath, íbaye gusól goré, before she goes to school, íba iskulot zaibar age. She goes to school, íba iskulot zade, at 9:30, endilla 9:30 baze AM, 9:30 baze binna iskulor mazé za. She goes to school, íba iskulot zade, by bike, kiyór loi hoóre, yáni saikel loi hoilé hoó, théngari loi hoilé hoó, íba iskulot zade, hoódde né. She has takes a part in class activities, íbaye maistore ziín ziín hoó ar íin íinoré goré, hoiyé dé nize. She goes back, íba iskulor mazé wapes, iskulottún wapes ziyaiye home górot mazé at 3:30, binna 9:30, hádinna 9:30 baze hoódde, buijjó né? She study, íbaye fore, íbaye fore hoódde her lesson, íbar lesson ore, íbar sobok ore, in the evenings, ádinnar cómot mazé. She has a chat with her family, íbaye gom mare íbar foribar loiyóre, íbar guccí loiyóre hoódde, íbar baba ma baf loiyóre. Before dinner, raitiyar hána háibar age, yárfore she goes, íbaye zagói. Acá gorí aññí onorá eddúror mazé sobok óiye buzí faijjó buli. Yián añár wada accíl dé, wadagán aññí falon goijjí, kiyólla onoráttún só clasor ziín niki student ókkol asó, onorá bicí active. Bolke onoráttún aró dase aññí uddú kussú asé jinis ókkolor dase ki gorí farir, yáni cíki loi farir, aññí uddú kussú kussú jinis ókkol tuáñráttún no gorí dé héndilla asé né. Toi tuáñra sobok ibáre nize sai baade héndilla onorá dusra din niki báiyain ókkol asé tarár hañsé foóñsai diba, yáni uddú añáttún tuáñra thiañ loi foribó buli tuáñrár hátot no diyum. Oinno kiyór hátot no zaibolla hodún mana gorí. Aññí endilla no, fottí zon onorár hátot zogói, añár hotá óilde elómoré cíkuk, zeéttu fare héttun cíkuk. Amottú ítarar hañsé foóñsai diyo buli ítarar hañsé ki hoibar, ar zonoré dase ene, ene, ene hoi no faribán. Thiañ no dór, héngori, héngori hoibar de. Tuáñra hoi faribá de, buijjó né? Tóile añára beggún onoráre etukkún video sai diyé, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, my dear students. I will back next class, same time, same place, watching me.